واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraib, terlebih khusus kepada sahibul majlis, dan yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, hadirin hadirat yang ulun hormati, dan tidak lupa yang kita hormati Bapak Camat, mantan Camat Daha Utara, hanyar bapindah ke kandangan. Alhamdulillah Sidin pun hadir di tengah-tengah kita. Mudah-mudahan kehadiran kita berataan malam hari ini menjadi penyebab Allah ridha lawan kita, menjadi penyebab Rasulullah himong lawan kita, menjadi penyebab barataan hajat-hajat kita dikabulkan Allah Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Syukur Alhamdulillah, dalam kesempatan hari ini kita bisa dikumpulkan oleh Allah, tentunya dengan keberkahan Nabi Muhammad SAW, dan berkumpul kita malam hari ini dengan anak cucu baginda Nabi Muhammad SAW. Sebuah keberuntungan ketika Allah Ta'ala memilih kita bisa dekat dengan anak cucunya Nabi Muhammad. Sebuah keberuntungan tatkala kita ditakdirkan oleh Allah bisa membantu mengabulkan hajatnya anak cucu Nabi Muhammad. Di dalam hadis mauquf disebutkan, urkubu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fi ahli baitih. Peliharalah kemuliaan kehormatan Nabi Muhammad di dalam keturunannya. Peliharalah kemuliaan kehormatan Nabi Muhammad pada anak cucunya. Nah, ketika kita melihat para habaib, kita melihat ibu-ibu syarifah, kita berusaha semaksimal mungkin agar bisa membuat mereka bahagia, agar bisa membuat apa yang dicita-citakan beliau terkabul. Dan ini namanya menghasilkan satu hasil yang sangat luar biasa. Yang paling utama yang kita harapkan adalah lain, ketika bisa kita menyenangkan anak cucunya Nabi Muhammad, tentu datuknya atau kakeknya pasti memperhatikan kepada kita. Dan ini yang kita harap. Dan di hari kiamat kadada nanti kulih-kulih, kadada nanti harap-harap nabi-nabi yang lain pun angkat tangan, kecuali Nabi kita Muhammad yang berani memohon kepada Allah untuk kemaslahatan umatnya khususan. Nah, hadirin sekalian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadisnya yang mulia, beliau bersabda, dibu auladakum ala thalathi khisal. Lajarilah anak-anakmu dengan 3 perkara. Ini kewajiban orang beranak. Jangan tahu maulah tuh gempeng. Tinggal nang kayak apa itu tuh ilmu laduni gitu. Biar kada belajar gen tahu caranya. Tapi harus belajar juga bang lah. Ngarannya orang kawin tuh nang bagus mengaji dulu hanya kawin. Jadi tahu teknik-tekniknya. Itu nah, ini orang di pondok tuh kada berkukulitan pian. Orang di pondok tuh mengaji, nah nang ini posisi nang baik, nang ini posisi nang bisa mendatangkan penyakit tuh diajari di pondok. Jadi tahu aturan-aturannya kayak itu nah. Kulir nyuntuhakan. Kena gigir pulang. Itu tuh nyaman belajar bakorinah aja gitu. Belajar bakorinah ya bahari maksa juga. Bila muallim menyelesaikan nang kisah nang kakak itu tuh duduk dan nang karwan tampohnya lagi di kursi. Nah, kisah nang kakak itu pokoknya bila imbah babun nikah, imbahnya pasti sambungannya nang into. Dah kawai, manusiawi lah, manusiawi. Tapi Allah Ta'ala ini bujur-bujur paham lawan hambanya. Setiap makhluknya itu ada memiliki kebutuhan biologis.
Setiap makhluknya itu memerlukan, minta maaf, ini bukan bahasa cabul, memerlukan seks. Tapi Islam mengatur supaya itu dilaksanakan dengan jalan yang halal, bukan dengan jalan yang haram. Silahkan hendak melakukan itu, tapi melewati pintu yang halal, namanya nikah. Jangan sampai terjadi lamun belum nikah sudah kejadian menggawi nakaka itu. Wala'iyadzubillahi min dalik. Yang disebut oleh Nabi di antara ciri akhir zaman, wayab syuwaz zina, tersebar zina di mana-mana. Naudzubillahi min dalik. Ada ulama memberikan tatangkal atau tatamba supaya anak kita tuh jangan terjerumus ke dalam zina. Jadi tulisi di tampahannya pakai banyu liur, huruf sod lawan huruf dot. Di tampaha kanan kah sod, tampaha kiri bot. Culup tangan kita kah muntung, pakai banyu liur kita tulisi di tampaha anak kita sod, culup lagi tulisi bot. Karena huruf sod lawan bot tuh kada mau bersatu. Jadi bila dihalat antara dua tampahan ini kan, tampaha ditulisi sod lawan bot, maka nang di antaranya nih barang nang antara dua tampaha ini insya Allah kada melenceng. Itu ini patut diamalkan lah. Nang tuha bang guru jakawala ditulisi sanggup ha. Parahatan laki guring sawatan nulis ha. Bini guring dengan bini guring buka sawatan nulis nah sod lawan dot gitu. Nya sod lawan dot tuh udah mau bersatu itu ya. Sod lawan dot tuh pasti huruf nangkat mau bersatu. Tapi bila harat memainakan itu hayam besaung gitu kipai. Hayam rahatan besaung takut kita pandang nah seikung sod seikung kita pandang aja nah hakikatakan seikung sod seikung dot. Takipai hayam langsung bukan nya itu murah asa harat mainakan sod lawan dotnya udah mau bersatu bian. Ini termasuk ilmu bagian dalam nih lah. Mun yakinnya kada kuat udah mau manjur bian. Keyakinan harus kuat itu. Apalagi sampai seks yang menyimpang. Naudzubillahi min dalik. Kaidahnya kayak ini nah. Baut boleh masuk ke dalam mur. Itu kah? Bahasa bengkel deh. Baut tuh nang bebetis ndol kah? Tuh baut nang bulat gitu mur ya lah. Baut boleh masuk ke dalam mur. Rasok. Pilamun baut tatamu baut kada boleh. Kayak apa hendak masuk? Mur lawan mur kada boleh juga. Ini penyimpangan seks namanya. Kalau di bahasa Arab baut dengan baut liwat. Mur lawan mur sihak. Sihak ke sahak kah? Mana guru nembujur guru? Sihak lah. Sihak. Bahasa kerennya baut lawan baut homoseks. Mur lawan mur lesbi. Naudzubillahi min dalik. Ini penyimpangan seks namanya. Ini sudah jauh-jauh hari diancam di dalam agama kita. Tapi wayah ini ternyata perbuatan kaum Nabi Lut ini nampak di alam. Bahkan wala'iyadzubillahi min dalik, yang menjadi membuat merajalelanya itu karena dilindungi. Karena dilindungi. Itu nama ulah tuh. Nama ulah merajalela. Ya Allah, sampai kurang lebih tahun 2013 itu komunitas mereka yang menyimpang dari seks ini jumlahnya sudah 5.000 anggota biar. Nih, sudah 5.000 anggota. Bayangkan 2022 ini berapa anggotanya sudah? Berapa anggotanya? Makanya biar bila sambati kisah nangka itu tuh disambati. Jangan menyambati kami, ini hak asasi manusia. Ini bukan hak asasi, ini namanya hak asasi yang kebablasan. Kenapa gitu? Islam sudah mengatur baik-baik.
Islam sudah mengatur baik-baik. Kalau hendak berhubungan lalakian lawan bibinian, itu pun melewati pintu namanya nikah. Bila ada nikah jangan nikah rasi. Nikah dulu. Kada cukup satu, tambahi lagi. Lalakian maksudnya, binian kawa. Binian balaki dua, balaki tiga jingker. Apa mau jadi batianan si panjang bapak. Siapa paling mehirip guru aja gitu abahnya mau amun lalakian babini banyak jelas nang mana abahnya kan jelas ini bini si Ano jar lakinya si Ano ini bini si Ano juga betianan nih jelas siapa lakinya binian balaki dua bah habis ya betianan mehirip laki nomor dua padahal jadi nomor satu nah nomor dua lah abahnya nah ada mau Islam nggak ada mau nang kayak itu. Nah Islam ini bujur-bujur memperhatikan hal yang demikian. Makanya Julun tadi munnya kawa itu jangan kawin dulu kecuali alim. Jangan kawin dulu maksudnya kecuali sudah belajar ilmu-ilmu yang demikian. Masalah itu tuh belajar dulu. Kenapa lah makalah yo tak situ yo. Jauhnya nih. Kisah mendidik anak tadilah, kisah mendidik anak. Jangan tahu mau ulah aja. Ada kewajiban kita yang disebut Nabi 3 yang wajib kita ajarkan kepada anak-anak kita. Pertama Nabi menyebut hubbi nabiyikum, cintai Nabi kalian. Ajarkan kepada anak-anak kita agar mencintai Nabi kita, mencintai Nabinya. Caranya kayak berguru jar, caranya kita perkenalkan anak-anak kita selalu berjalan di jalan yang dibawa oleh ulama-ulama kita, habaib-habaib kita. Nah anak ini majelis nakai nang dibahas di dalamnya ilmu Rasulullah, nang ini pondok nakai orang mengaji ilmu Rasulullah, ini nabi ini nang kayak ini, nabi nang kayak ini, nabi kayak ini. Itu tuh diajarkan lawan anak-anak kita. Kita kurang ilmu, kita bawanya ke majelis. Kita kurang ilmu, bawa anak kita ke majelis. Ngalih gurai jam bawa anak halus berbuka-buka di majelis. Kenapa apa? Kenapa apa? Buka-buka majelis itu anggap malaikat-malaikat kecil nambah bukahan di situ. Nama di masjid dilanggar, kakanakan bawa buka-bukahan, jangan disariki. Dan itu tuh walaupun inya dalam masjid bawa bukahan, ini menjadi tertanam di otaknya mulai lagi halus. Aku perlu masjid, aku butuh masjid, aku ketuju ke masjid. Itu biar lamunnya kita nan Tuhan nih melihat kakanak bagaya lalu ditagurnya dengan cara kasar, bukan dengan cara yang mengambil hati kakanak, itu cara kita salah. Kakanakan bagayaan lu bakal cak pinggang isidin. Mana na bagaya tadi ya? Menamparinya tunggai ikongan nih. Kakanakannya akhirnya kada seikong pian nan trauma. Lalu dalam otaknya nih berpikir masjid ini sarangnya orang-orang kejam. Bisa ada nang kayak itu. Busiah sabarataan trauma na ulun pikirakan nang Tuhan matian masjid tuh siapa misi. Itu. Makanya lamunnya anak-anak tuh begayaan di masjid, kita menegurnya dengan cara mengambil hati kakanak tuh kayak apa? Kayak apa caranya mengambil hati kakanak? Kita iming-imingi hadiah. Siapalah malam ini nang kawa kada bagaya sembahyang maghrib nih mbah maghrib kita makan tintol. Itu diiming-imingi. Ada apa? Biasa nang kayak itu. Atau siapa nang kawa kada bagaya sembahyang nih 5.000 seikong. Inya bagaya di belakang cuma begemat. Sambil sembahyangan dia kawan mengemit. Jangan bagaya karena kada bari pahaji duit. Inya begemat, jaka kada diunjukin duit nyaring inya begayaan batimbayan kupiah. Bahari nang kipas angin baling-baling gitu kalau nang kayak helikopter gitu. Bahari batitimbayan kupiah takut bila kada sampai ke imam kada ampihan. Bahari tak masuk nama ceramah ya juga kayak itu. Pengalaman. Maka angah bahari na jadi imam mamarina ulun menjadi imam batakop batimbayan kopiah takipai himong pas tak apa imaman
lagi pahitnya bukahan lagi turunan angah apa mamayan bahari aku jangan bilang aku tahu aku buang kopiahnya apa ada bukahan wara lagi dua ni mahadang mencirau mata angah. Itu pengalaman bahari lah, tapi alhamdulillah berkat begayaan dilanggar ya kayak inilah jadinya. Artinya tuh mulai lagi halus ketujuh kalanggar, walaupun niat awalnya kalanggar tuh begayaan, itulah kakanak tuh memang begaya. Di mana-mana kakanak tuh diulahnya mainan, di mana-mana kakanak tuh diulahnya begayaan, itu kakanak nang kada wajar tuh nang tuha begayaan. Mesawat nang tuha begayaan mungol pada kakanak ngarannya. Timbul nang tuha sumahyangan begegemitan burit juga nah camoh lalu ngene. Camoh pembukuan. Ajarkan anak kita agar mencintai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lihat ya anak-anaknya Habib Mundir itulah bin Fuad Al-Musawa. Anaknya Habib Mundir itu di dalam kamarnya besusun kaset-kaset film-film Arab yang menceritakan Nabi Muhammad. Itu anak-anak Habib Mundir, Said Muhammad, Said Hasan, Sayyidah Fatimah, anak-anaknya beliau semuanya tiap hari nonton film-film yang menceritakan perjuangan Nabi Muhammad. Makanya mainan-mainannya anak-anak Habib Mundir itu pun laginya masih halusan itu, mainannya pedang di dalam kamar tuh, pedang-pedangan plastik, pedang, panah, mode kayak tombak. Itu tuh bila bermainan pasti kayak Said Muhammad tulan Said Hasan bila kisah pedang-pedangan kisah wah bakalahi Nabi Muhammad melawan Abu Jahal, Nabi Muhammad musuhnya kayak itu kisahnya. Kadang-kadang kayak anak kita kisah jurus 1000 bayangan Naruto tuh berarti itu anak-anak kita. Tapi anak-anaknya Habibana Mundir bin Fuad Al-Musawa itu luar biasa. Itu di dalam kamarnya setiap hari yang dikisahkan yang didengarkan cuma Nabi Muhammad SAW. Makanya wajar anak-anak sidin tuh anum-anum sudah jadi halus-halus kayak itu sudah luar biasa kayak itu. Nah tertanam rasa cinta yang kuat kepada Nabi Muhammad SAW. Kalau kita nantuha ini bila hendak tambah cinta kepada Nabi Muhammad, rancaki mendengar kisah-kisah Nabi Muhammad. Atau pian umpat ma'amalakan dengan istiqomah, ma'amalakan membaca maulid habsyi. Karena Habib Ali mengatakan wa maulidi hadza intasyara finnas, maulidku ini kata Habib Ali menyebar kepada seluruh manusia, wa bayujammi'uhum 'ala Allah wa bayuhibbuhum ilan nabi sallallahu alaihi wasallam. Maulidku ini kata Habib Ali yang akan mengumpulkan mereka mengingat Allah, dan maulidku ini yang akan membuat mereka cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang baca maulid habsyi itu paham kada paham, maka mahabbah itu makin meningkat dalam hati. Paham kada paham biar naik sorangan dalam hati itu cinta kepada Nabi Muhammad. Apalagi kalau paham sambil baca maulid paham ya Rabbi sholli ala Muhammad malaha fil ufqi nuru kaukab. Paham maknanya, makin mantap lagi. Nah kada pahamnya tambah cinta lawan Nabi Muhammad apalagi nang paham. Itu makanya banyak guru-guru kita yang mengarahkan anak muridnya supaya melazimkan membaca maulid habsyi. Bahkan ada sebahagian salah satu guru ulun, guru kami semua, beliau menganjurkan kepada kami untuk mengamalkan maulid habsyi itu sampai 40 malam. 40 malam dari rawi pertama sampai habis, jangan diliung-liung kisahnya nih, kisah Nabi Muhammad di situ. Jadi ditakoni guru munnya ma'amalakan gini napa padilatnya, maklum lah orang kakanak ini kan betakon napa padilatnya guru mun ma'amalakan ini. Padilatnya jesidin kam kada usah banyak pandir, ikam merasa seorang aja ini kam merasa tuh apa yang ikam cita-citakan tercapai, apa yang ikam hajatakan dikabulkan Allah Ta'ala. Amalakan maulid habsyi 40 malam. 40 malam. Alhamdulillah, biiznillah, walaupun banyak rintangan, banyak tantangan, mana matakan sampai 40 malam tuh pian. Ada kegempangan. Nang risikonya nih kadang garing lah, awak menggetar lah, macam-macam rintangannya, tantangannya tuh macam-macam. Alhamdulillah biiznillah qabul.
Kalau bisa pian kalaunya daerah kita sini, munnya kita mengamalkan itu, kalaunya hendak bertamatnya sekali pian tamatakan di kubahnya Al Habib Zain di Martapura Al Habsyi. Lalu kena mau hendak bertamat lagi, tamatakan di negara di kubah Habib Ibrahim di negara. Bagus tuh bertamat kayak itu karena di situ langsung nyambung kepada Sahibul Maulid. Bagus benar tuh pian. Kalau ada hendak mengamalkan, monggo. Tidak apa-apa. Ini kada ulun kada may ijazahilah lain-lain anunya. Ini siapa hendak haja, siapa hendak gawe, tapi 40 malam lah, 40 hari maksudnya. Hendak siang kah hendak malam kan baca terserah. Yang penting 40 hitungannya, jangan meliong. Nah, hitungannya harus 40 kayak itu. Insyaallah pian. Insyaallah kabul tuh. Aku guru aja hendak ngini aja pian pasang aja. Lah sudah tuntung 40 tuh insyaallah pian melihat. Aku gurehna jadi bupati aja amalkan 40 tuh, siapa tahu ada partai politik nama narik pian atau secara independen langsung KTP atau kumpulan 20.000 lembar KTP kami siap nyucok pian. Nah paku berhadapan dengan orang dah. Ya siapa tahu Allah Ta'ala memudahkan jalannya. Dah kembali ke pembahasan. Pertama tugas kita hubbi nabiyikum. Ajarkan kepada anak-anak kita agar mencintai kepada Nabi. Yang kedua kata Nabi wa hubbi ahli baitih. Ajarkan cinta kepada anak cucunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ajarkan anak kita tuh mulai lagi halus, nak nih Habib, nak nih Syarifah. Lajari mulai lagi halus. Dan memperkenalkan anak kepada Habib dan Syarifah itu jangan dibuai beputuan wara. Ini bila datang tatamu Habib, nah befoto dulu lebih baik. Jangan, itu kaina. Bila bertamuan Habib, perkenalkan nih anak seorang nih ngarannya siapa, minta doa lawan sidin. Anak tuh dilajari bila bersalaman lawan Habib bari hadiah. Dilajari. Itu bagus benar adat tradisi orang di Madura, bagus benar. Habib Hasan bin Ismail Al-Mahdar beliau menceritakan ketika aku selesai ceramah kata beliau ada anak kecil yang salaman sama anak kata beliau pas bersalaman berduit di tangan nih sekalinya 10.000 rupiah. Jadi waktu si kakanak tadi bersalaman dengan Habib jar Habib ndak usah nak ndak usah. Jadi jar abahnya menjawab jangan Bib, ini ajaran kami, leluhur kami mengajarkan kepada kami agar mengajarkan anak-anak kami, cucu-cucu kami sedini mungkin bisa menghargai habaib dan kiai. Itu tradisi di sana. Jadi bila bersalaman, nah belapik tangan, bila bersalaman belapik, belapik pakai hadiah maksudnya. Oh bagus, itu kita lajari anak kita tuh jadinya paham. Karena bila tatamu habaibnya minta doa, beri hadiah. Kenapa foto itu berikutnya ada anak kita kerancakan berdahulu berfoto, ada yang datang ke hadapan kita raja-raja guru jah halus aja orangnya awal aja berfoto langsung pada berfoto minta doa kada apa-apa kada langsung pada berfoto. Inilah sudah kita nih ada zamanus suwar, ini zamannya foto-foto. As-suwar min arkanil wajibil barnamij. Foto-foto ini termasuk rukun wajib sebuah acara. Bahkan termasuk rukun. Bila kada foto-foto la asah. Kada sah nih. Kada dinyatakan sah sebuah acara mun kada berfoto-foto. Boleh berfoto-foto tapi itu terakhir. Nah ianya nih minta doa, diperkenalkan nama. Siapa tahu berkat kita mengenalkan nama kepada Tuan Guru, kepada habaib, karena di hari kiamat sidin ingat non kita. Siapa tahu gitu timbul kena di hari kiamat. Ikam si anu sumalam kalau nah hadir di wadahku. Sini umpati aku mau mengiringi Nabi Muhammad SAW. Nah nyaman gitu pian. Makanya perkenalkan nama kita tuh. Sekira-kira nama kita nih ada di hati mereka. Sekira-kira nama kita dikenal oleh bubuhan orang-orang saleh. Ajarkan anak-anak kita supaya mencintai habaib, mencintai anak cucu Nabi Muhammad SAW. Ada sebahagian habaib yang dipilih Tuhan majdzub, ditarik akal manusianya
nang tertinggal akal ketuhanan. Dan akal ketuhanan ini kelakuannya menyalahi adat orang banyak. Ketika kita bertamuan semacam itu, bujur-bujur perkenalkan lawan anak. Nak, jaga muntung ikam. Jangan menyambati Habib itu. Tuh orangnya nakai diangkat Allah derajatnya setinggi-tingginya. Kayak apakah menjelaskan yang penting anak ini jangan menyambati. Enak muntungnya tak limbah. Melihat Habib Nabi Naganjil sampai aja gila main gitu aja. Ih, jenyok mak, iya gila aja, nyok maju bungol. Ada tahu apa-apa? Hanya ada Habib tuh nang jazab, nang hilang pangrasa. Maka orang jazab nih alih benar, alih banget. Kadang-kadang ada nambe hilang tampar sidin. Iya, beb jam minta banyak tapau tampar sidin. Hanya imbah ditampar tuh alim sekalinya. Nah, ada nusia anak itu. Ini ngalih wali majuzub nih ngalih ditangguh, ngalih ditangguh. Bib Salim Mangkatib tuh. Bahashim, nah bukan Bahashim, Bib Salim bin Mahrus Bahashim di Mangkatib, Baritu Selatan. Baritu Selatan itu ibu kotanya Bontok, tapi jalannya parak wadah kami itu jalan Holing, mulai kilometer 43 jembatan layang tuh pian turun sampai kilometer 0 bespeed setengah jam sako bespeed membakalutok parak sejam gemet pangkalutok tuh sampai ke Mangkatib tuh pian itu tuh kubah wali majuzub. Jazab orangnya lagi hidup, gawian sidin lagi hidup ketujuh memintai duit orang. Terus sidin ke pasarnya bawa nang Jamil Puran, minta duit, minta duit, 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 duit. Itu sidin. Ada kok di itirat, kok disalahkan. Bahkan bila kita taniat hendak memberi sidin, salok sidin berdahulu. Aku jar bila tatamu Habib kena hendak memberi 100.000. Pas tatamuan di pasar, duitku mana 100 di sidin. Salok sidin dahulu. Itu tuh Habib Salim Mangkatib tuh. Sini aja sidin, duit kok 100.000. Padahal kita kan ada bapadah nak beri sidin. Salok sidin. Orangnya aneh pian, aneh. Ya pernah diceritakan sidin menyuruhi orang ke masjidan. Sidinnya kata ke masjid. Yo, empihan lagi je sidin, mano hewan korban nek masjidan lubuhan mo. Sidinnya kata ke masjid, bulik ke rumah. Dia terlihat di masjid, ini jangan dituruti lah. Ini orang jazab ini nih. Sekalinya napa sidin kada ke masjid, orangnya ke Makkah sekalinya. Nang tulak haji bertamuan di Makkah. Nah, kayak itu betul orang rumusnya. Ada seorang bila masuk ke rumah dasar ke Ka'bah juga. Ka'bah nama tahilambuan tuh bang. Lain Ka'bah nang bakain hirang lain. Lain tuh wali majuzub pian. Zaman dulu ada cerita wali majuzub yang diiktirat oleh orang alim. Wali majuzub nih gawiannya bila tatamu bibinian cop ciumnya. Binian siapa aja ciumnya? Bini urang kah, bujang kah, balo kah, ciumnya terus. Orangnya wali bila tatamu bibinian cop cium. Bila tatamu bibini cop cium. Lalu ada tuan guru, nih alim ilmu dohir. Dohirnya alim benar apik lawan hukum. Kan haram nih hukumnya nih mencium nang kada mahram, haram. Pas melihat si wali tadi menciumi bibinian langsung inya menyembati. Ngini kah nang jerurang wali itu apa berciumi bibinian? Ada orang wali nama langgar syariat Tuhan. Tahu pada sidin jazab hilang pangrasa. Nah, pas imbah menyembati wali majuzub tadi, si tuan guru tadi hilang berataan ilmunya. Jangankan hafal kitab, hafal Quran, hafal tafsir, bismillah kada bisa baca lagi biar. Hilang, ilmunya dicabut oleh Allah. Apa ada minik kayak sidin. Nang rajin hafal Quran, hafal tafsir, hafal macam-macam timbul ilmu hilangan. Apa penyakitku nih? Apa salahku ini? Lalu datang ke wadah gurunya bercurhat. Guru, kenapa ilmu ulun nih maka hilangan? Apakah ulun nih ada katulahan lawan pian ataukah kayak apa? Jawab gurunya nang mamadahi, ikam kada katulahan lawan aku, tapi ikam katulahan lawan wali na ikam sambati. Kayak apa guru caranya? Ikam datangi wali itu, ikam minta maaf, turuti apa jarnya. Jangan dibahas lagi. Apa jarnya turuti. Inggih guru. Datangi lan wali nama jazub nan ciumi bibini tadi. Imbah didatangi
Ulun datang ke sini minta ridho, minta halal sumalam menyembah tibian. Ulun minta doakan mudahan ilmu na Allah titipkan dikembalikan kembali lawan ulun. Ulun bisa mengajar nang kaya asal. Kawai si wali majdzub tadi jawab. Kawai jemu ikam hendak alim kaya asal. Syaratnya sebuting ikam makan kalimut hayam. Wali majdzub nyuruh, ya Pak. Jer gurunya tadi jangan ditawar-tawar lagi. Apa suruhan wali majdzub turuti. Kalimut hayam. Dia ketampah aku kurang lebih. Kalimutnya wara. Bismillah heda, bismillah. Bulik percaya, hakul yakin. Suruhan guru yakin, lawan sambatan wali majdzub tadi yakin. Akhirnya Sidin bulik. Nukar hayam, sumbali hayam, berasihi, daging-dagingnya beriakan. Kalimutnya aja diambil. Bayangkan Bian, kalimutnya itu dicacap kata pong sajiko kan, nyar disanga. Jadi judulnya kelimut ayam crispy. Mina mau kok juga. Tah 12 dari. Kalimut ayam crispy. Bismillah, ada tahu urusan naik. Bismillah dah, ngam makan. Subhanallah. Imbah inya memakan kalimut hayam tadi, langsung ilmunya dikembalikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hafalan Qur'annya kembali, tafsirnya kembali, ilmu-ilmunya semuaan kembali. Itu gara-gara ta'iktirad wali majdzub. Hilang ilmu beradaan. Sakalinya diketahui pian kemudian hari nang berkah bibinian diciumi wali itu tadi. Setiap bibini nang diciumi si wali itu tadi, bibini itu diamankan Allah dari perbuatan zina. Nang mana bekas ciumi sidin bibini itu kada mau terlibat zina. Kan untung kada. Kan cuma wah ini ada lagi nang kayak itulah. Kira-kira kada ada pang wah ini itu kan ciumi orang desa nafsu wara. Nah, cop cium, maka bepilih cium bila nang tabungas mau cium, bila nang parai barang dah mau. Nah, itu ngarannya nafsu lain bila alasan datang hal aja. Bisanya nang kayak itu leh. Bila datang hal aja, tak dapat bibinian bungas sidin datang hal aja, jangan deetirot. Bila tak binian nang kada bungas, kada datang hal aja. Kan boleh. Naudzubillah min dzalik deh. Naudzubillah thumma na'udzubillah min dzalik. Itu kisah dahulu lah. Jadi mau ada Habib majdzub jangan deetirot. Ajarkan lawan anak kita hubbi ahli baitih. Yang ketiga, yang terakhir, wa qiraatil Quran. Ajarkan kepada anak-anak kita ini untuk membaca Al-Quran. Ini pondok pesantren yang akan dibangun oleh Habib, tentunya di dalam ini diajarkan Al-Quran. Bahkan kada hanya cara membaca Al-Quran, diajarkan bagaimana tafsir Al-Quran, bagaimana cara pemahaman yang ada di dalam ayat Al-Quran itu dikaji di pondok pesantren. Makanya untung anak-anak kita nang kawa masuk pondok ini untung benar, untung banget. Nah membaca Quran tuh belajar biarlah, jangan kada belajar. Ini baca Quran bahaya tau, baca Quran menetangnya karena ya jim sealaman. Maka jadi imam masjidnya pinggir jalan raya pulang nang lalu lintas provinsi ini. Orang mana-mana singgahan Allahu Akbar. Ijajul jilatil ardu jiljalaha. Ya apa jurang imamnya nang kaide. Jadi sambatan orang ada jalika jajaud jalimin. Nah, beturang ada zal, ada zai, ada Allah. Zalika jazaul zalimin. Jadi kada jalika jajaud jalimin. Ayo mau kada belajar kayak Pak. Nah makanya belajar baca Quran toh. Ibu-ibu belajar pula. Baca Quran buai belajar, baca maulid belajar nih melapong di mik curong. Bacaan kada paseh. Dan kayak itu rajin. Macam mulut tak sagalianan dengar. Ya pahtajal arsu tarabau wasti besara aja. Di mik curong pahtajal. Dipasehakan pang kayak itu nah belajar supaya paseh. Kecuali kada ada lagi hanya tampil. Nang ini ada nang paseh dasar sidin nak menguluh mikrofon. Ini nang alehnya nih nang ketujuh menguluh nih hubur riasah ngene cinta kedudukan nih aleh benar bila kada dapat mikrofon amuk sidin.
Nah, ngalih bener manusia nang ketujuh nang cinta pangkat hubul jah nih ngalih bener. Bila dapat mikrofon tuh rasa bangga modelnya kan. Pada awak kada pas juga mengikuti mikrofon. Pasti akan dulu bacaan kayak itu nah. Sampai nang hendak talaal tuh aja maya ayat rajin kalau kan maya ayat jaga pasih itu nyaman didengar. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Mana kayak apa kayak itu tuh. coba pasehakan bacaan sakira nah mendengar nih nyaman. Mau kata paseh itu nah mendengar gelian dan bian. Apalagi jadi imam lah mau kada paseh sadar diri aja seorang tuh kada paseh nang paseh ada di belakang mundur aduh usah gin anu aku tak harap pang pada ikam kan usah tuh nah di belakang lebih harat suruh inya itulah dulu yang dipraktekkan oleh Sayyidina Imam Al-Arif Billah Al-Habib Muhammad bin Ahmad Al-Mahdar Bondowoso minantunya Al-Habib Muhammad bin Idrus Al-Habsyi kedua-duanya dimakamkan di Ampel Gubbah. Ketika Habib Muhammad Al-Mahdar ini didatangi oleh anak muridnya dari Pasuruan yang bergelar Imam Ahlul Quran Al-Habib Ja'far bin Syaikhan As-Seggaf. Habib Ja'far bin Syaikhan As-Seggaf Ahlul Quran. Kenapa disembat Ahlul Quran? Satu, sidin hafal Quran. Dua, mengerti tafsir Quran. Tiga, ahli tajwid Al-Quran. Empat, ahli kiraat Al-Quran. Lima, suara sidin dasar merdu waktu melantunkan Al-Quran. Ketika Habib Ja'far bin Syaikhan datang, Habib Muhammad Al-Mahdar Bondowoso pasti mundur. Padahal di majelis gurunya, otomatis yang berhak jadi imam tuh gurunya. Tapi bila sidin melihat Habib Ja'far, anda ke belakang, Ja'far ente maju. Pasti kayak itu. Pasti disuruh Ja'far ente maju, anda di belakang. Kenapa? Karena Habib Muhammad Al-Mahdar ini mengetahui kelebihan anak muridnya di pintangan itu. Nah itu contoh pian. Alim besar, bahkan banyak orang mengatakan wajahnya Nabi Muhammad paling mirip dengan wajah Habib Muhammad bin Ahmad Al-Mahdar. Banyak orang rancak tamimpi Nabi Muhammad wajahnya mirip dengan Habib Muhammad Al-Mahdar Bondowoso. Sekelas beliau alimnya, waktu datang Habib Ja'far mundur, Habib Ja'far disuruh jadi imam. Sampai Habib Alwi itu abah anaknya Sahibul Maulid, Habib Alwi abahnya Habib Anis, beliau berucap, kalau aku jadi makmumnya Habib Ja'far jadi imam, aku jadi makmum, aku mengikut pendapat imam nang membolehkan makmum kadang baca Fatihah. Aku umpat itu Jasidin. Nah, kenapa Habib umpat itu? Muntung kada kau ucap lagi ya Pak. Saking terpana dan terpesonanya dengan bacaan Habib Ja'far bin Syaikhan. Bisa dibayangkan pian-pian kagum dengar bacaan orang tuh kagum benar kawal lagi muntung di bergerak kaku lidah kita kada kau ucap nang kayak orang nang hanyaran betamuan yayang dah modelnya lidah ini terasa kaku untuk mengatakan sesuatu ketika tangan sudah tidak mampu lagi untuk berjabat ketika kaki sudah tidak mampu lagi untuk melangkah ketika lidah sudah tidak mampu lagi untuk berucap itu tanda-tanda bahwa stroke akan terjadi. Dapat tangan do kau bergerak, betis kau bergerak tuh stroke ngaranna. Gugup di hadapan yayang kayak apa? Di HP lancar pandir. Ulun sayang pian, ulun cinta pian, ulun kangen pian, ulun rindu pian, pret. Gitu kan? Ini di HP sekali bertamuan gugup. Ini karena kau lagi berucap terpana, terpesona dengan kecantikan si Yayang tadi. Inilah yang dialami oleh Habib Alwi. Ketika Habib Ja'far jadi imam, sidin terpana sampai menikmati bacaan Habib Ja'far itu luar biasa. Sampai kada kau lagi berucap napa-napa. Nah kayak itu tuh modelnya. Lalu Jasidin aku umpat imam nang membolehkan kada baca Fatihah. Ini lemah lah. Mun dalam mazhab Syafi'i dakwah kita mau munfarid, mau jadi imam, mau makmum tetap wajib baca Fatihah. Ini nang tapalipit bener nang tapalipit kisahnya nih. Kata kalau lagi bapak-bapak mau kada mau itu orang dulu nang paseh bujur-bujur, mau kada paseh itu kaidah dulu lah. Nah belajar membaca Al-Quran. Beruntunglah pian
Yang kainannya insya Allah anak-anaknya misalnya dititipkan di sini, apalagi jar Habib tadi dipadukan kurikulum 3 pondok pesantren, mengadopsi bagaimana kurikulum Pemangki, mengadopsi bagaimana kurikulum Darussalam Martapura, mengadopsi bagaimana kurikulum Darul Mustafa Sayyidil Habib Umar bin Hafid. Ini luar biasa. Jadi ada apa namanya, ilmu itu modelnya macam-macam dapat. Oh ini gaya Martapura ada di sini, gaya Pemangkih ada, gaya Hadramaut ada juga. Nyaman kayak itu, rame kayak itu, saraba bisa. Jadi suruh ngirang napa aja kada menyintak pian. Ya kita baca dia ulame, oke. Ya kita baca Habsi, udah biasa. Kita baca Azab, rancak aja. Suruh ngirang berzanji, oh belawan bener, pakaian pakaiannya bahare. Nyala. Suruh ngirang sarapul anam, oke aja. Suruh ngirang nang gaya-gaya Hadrami gosidahnya kada jadi masalah. Inya kurikulumnya sudah campur aduk lalu bagus nyaman paham beritaan. Mungkaya kita nang kurikulum biasa aja misalnya bisa masih kaku toh. Berhadapan baita dengar maulid dia ulame asa ganjil di telinga. Ya Rabbana salli wa sallim daiman ala habibika man ilaika da'ana. Asa ganjil dengar. Maulid napa pulang lah aja. Apalagi kita bawa syarabut tahur pian banyak naminek. Maulid napangin tuh aja. Bahasa kali rawi masyarakat langsung. Diserka itu dah Pak. Ini kehebatan Sayyidil Habib Umar. Sayyidil Habib Umar itu bila berpandir bersajak. Ibarat kita bahasa Banjar model kayak pandir bubuhan madihin tuh nah. Ujung-ujungnya sama. Itu kehebatan Sayyidil Habib Umar. Ini bahasa Arab pian. Bila ur ke bawah, ni itu biasa kalam Habib Umar seperti itu. Presiden ceramah dan beliau maulah maulid pun masya Allah bersajak kayak dia ulama syarabut tahur alhamdulillahirrahmani arsala bil huda wa dini haqqi mustafahu ahmada walahun taga min khalqihi wa majjada wa lam yu'azzim mithla taha ahada ampun sidin bagus. Bahkan syarabut tahur itu 4 buting rawi dicakup semuanya oleh Habib Umar dari perjalanan Nabi Muhammad lahir sampai meninggal dunia, sampai wafat, sampai mukjizat Nabi, kehebatan Nabi, Isra Mi'raj semuanya dibuat oleh Habib Umar. Cuma 4 rawi. 4 buting rawi, makanya lakas tuntungan pian dalam baca syarabut tahur tuh. Ulun paling 7 dah bawa syarabut tahur bila di acaraan. Capat ampihan. Oh iya, rawinya 2 buting bah masyarakat ampihan lagi rajin. Laju mah guru aja lakasnya mulitan. Nyaman ya ulun capat makanan. Kan kayak itu rumusnya apalagi udah kelaparan. Pas banget toh. Ini banyak nih nang kelaparan nih. Warung amal habis sudah stoknya. Umunnya belum kawa ditukoi bahasa pulang. Bayar bang. Nah, jadi warung amal gratisan lain. Nah, ini nih masya Allah lah. Jadi untung benar anak-anak pian nang pacang disekolahkan di sini. Tapi Habib memerlukan dana yang sangat banyak. Memerlukan dana yang sangat banyak. Maka malam hari ini kita berkumpulan di sini mengumpulkan dana. Mudah-mudahan bisa membantu sedikit demi sedikit. Mudah-mudahan hajatnya Habib terkabul. Dan terakhir, bagian terakhir. Ulun pribadi hendak melelang selendang yang ada di awak ulun, mudah-mudahan bisa sedikit membantu kepada yang diniatkan oleh Habib. Selendang ini jangan pandang selendangnya, pandang nampunnya kayak itu. Mandang selendangnya ya kada ada guna, ya selendang, apalah artinya selendang. Tapi kalau kita maitihi ya siapa ampunnya di mana kayak itu kan bagus itu. Bismillahirrahmanirrahim. Buka harga berapa wanita? Jangan murah lah. Ini musalla kalau Beb. Musalla Beb, lain masjid Beb. Musalla, apa? Musalla. Bismillah, selendang buka harga berapa? Nah, renai, kada payo bulik. Berapa? 2 juta ada di luar.
Anyar 2 juta. Berapa? 2 juta. Mudah-mudahan tembus harga fantastis lah. Mudah-mudahan paling minim 10 juta. Wadai aja 5 juta tadi. Masa selendang 2 juta? Kayak apa? 2 juta. Bu Ibu, ada yang hendak mau bulik selendang, Bu? Berapa? 10 juta. Masya Allah. Dari 2 juta langsung naik ke 10 juta. Kita masih menunggu para dermawan yang lain kalau ada yang bisa melebihi dari 10. Bismillah, 10 juta. 10 juta. Ini perlu diedarkan selendang apa? Gesan buat duit. Perlu. Kalaunya apa ini kita edarkan selendang sambil menghadang lelang, edarkan selendang, siapa yang punya selendang minjam. Ampun Kakak Jainal minjam, pun Haji Atap minjam, pun Guru Kori minjam. Nah, pun guru-guru nih minjam. Kira banyaki. Ambil relawan, ampun Habib. Nah, isi iyakan saala kadarnya. Bismillah. Nah pun ulun me isi iyakan juga. Cari kawan borak paling kada berdua toh. Untuk abi binian tuh suruh ada relawan binian lah. Suruh membawa sambil kita anu harga lelang, sambil kita edarkan selendang pian isi iyakan saala kadarnya kemampuan pian niatakan mudah-mudahan apa yang pian hajatkan qabul berkat pian membantu anak cucunya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tentunya dapat syafaat dari datuknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 10 juta rupiah. 10 juta rupiah. Ada lebih? 10 juta rupiah. Kami masih menunggu para dermawan untuk menyumbangkan uangnya. Sepuluh juta api naranai nih. Keluar kau ulun yuk. Keluar dulu nah, nggih, entar rela dulu nah, limpas ibuan pian. 10 juta. 10 juta rupiah. Mana nanya hot tadi? Oh, Masya Allah. Bu, 10 juta bu. Uy, guringan kah? Bu. Bu. 10 juta rupiah bu. Halo ya, ada suara bu, suara aja pian. 10 juta rupiah. Belakang ya apa belakang? 10 juta. 10 juta. Ulun beri waktu sampai 3 menit. Kalau 3 menit kadada yang mengatasi kita labuh 10 juta rupiah. 3 menit dari sekarang. 2355 berarti 2358 habis waktunya. 10 juta rupiah.
Bu, 10 juta bu. Mana simpanan buah bantal jen bu? 10 juta bu. Nah ini apa 55 terus nih? Lah hanya 56, 58 hingganya. Dua menit lagi. 2 menit lagi. Harga masih 10 juta. Negara semalam 50 juta boy. Di negara pang 10 juta. Ibak ada? Ibak kah? Binian sudah lah binian. Dikulilingkan di binian. Ada, sudah ada. Ah. Ah, 2 menit lagi. Ini di sini sudahlah. Allah, Allah, Allah. Satu menit lagi. 1 menit lagi. Setengah menit lagi. 10 juta rupiah ada lebih. 1 kali 10 juta. 2 kali 23,58. Selesai. Kepada yang apa? Wadai. Wadai kah? Oh iya sini, Bu sini. Kepada yang menyahut selendang 10 juta dipersilahkan masuk ke dalam. Nih ada wadai sisa kada tahongkar aja maka bunga sebenarnya. Bo, kena hulu boleh kuy. Wah, anda belikan dah. Bismillahirrahmanirrahim. Wadai, wadai. Anda harga berapa? Wadai kada sampai 10 juta bang. Wadai, harat benar wadainya nah. Anda harga berapa? 300 atar. Kejuti aja. Sebutin lagi nah terakhir. Wadainya coklat. Coklat ada buah cerinya dari Hanafi. Semoga berkah. Amin. Bismillah. Anda harga berapa? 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 Hah? Bujur-bujur. Bujuran kah? Berapa aja? Ini wadai terakhir nih, coklat, ada cerinya, berapa Bo? Nah ini berapa wadai terakhir? Bu, coklat Bu, coklat. Atasnya coklat, di dalamnya wadai nyaman juga. Nah, apa kada payo? Berapa? Hah? 500 atar dah. Miniki warai diem di luar. Pak Haji masuk ke dalam Pak Haji. 10 juta aja Jena. Biar Habib makayakan nah. Pak Haji itu. Masuk ke dalam Ji. Itu Habib makayakan.
اللهم صل وسلم وسلم وبارك عليه وعلى آله